Hola, ¿qué tal amigos, seguidores y fanáticos de Vivir en un Barco? Ya estamos en Málaga, en Benalmádena, en el Aldebarán, y como ya veis ya tiene el mástil puesto. Y ahí tenéis a Pepote y a Felipe, que están trabajando en el backstage, y vamos a prepararlo todo, vaciarlo para que mañana vengan a poder calcular, tomar medidas y todo para la competición, para ver si somos aptos. Y ahí está, el Aldebarán, protagonista del documental Aldebarán, Millas de Superación, que arranca ya a la producción del mismo el día 15, y ya estamos preparando todo lo que hace falta para la grabación y para que el barco marche el día 19, dirección Mallorca, y esté en condiciones para poder competir. Me apetece mucho este proyecto, como ya sabéis. California arrancará el proyecto de restauración en octubre con Náuticas Pascual, y bueno, Pepote también vendrá a echar una mano y tendremos todo controlado para que el California esté navegando en breve. Y tengo muchas ganas de afrontar este proyecto como director, y que este barco sea, bueno, la estrella y el protagonista de la Copa del Rey de Vela en su 38 competición, 38 participación, 38, 39, 38. Y la primera vez que va a participar un barco de vela adaptada en esta competición. Así que podréis seguirlo todo, ya os diremos dónde. Y nada, chavales, que tengo muchas ganas de salir a navegar y de grabar todo lo que podamos. Así que ahí están, las dos máquinas. Chavales, esto es vivir en un barco, ya sabéis lo que es, un barco de otro, en un barco propio. Hace falta un hombre, me llaman, chavales. Nos vemos, vivir en un barco, ¿vale? Viure en un vaixell.